شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху лекха волчу АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «ويوم يقول نادوا شركاء». Вай ма-аллара, хьалха дийцира-кх вай, эхартахь дерг бен коьрта дац, дуьнен чохь дерг шадерг дӀадер долуш ду, АллахӀ шадолу адам дуьнен чу шена Ӏибадат дан кхоьллина ду. АллахӀ делларг бен адамна цхьа а ниӀмат а дац, АллахӀца берг бен ницкъ бац, Цо белларг бен ницкъ бац, Цо делларг бен ниӀмат дац. Цундела лай АллахӀна шукар деш хила веза. Дуьненахь Ӏехавелла, дуьнен тӀаьхьа а ваьлла лелаш верг, цунна чаккхе муха хир ю, кхул хьалха деана долу дийцарехь ма-хиллара хир ю, дӀадер долуш ду. ДӀадерчул тӀаьхьа цунна эхартахь цунна хӀун хир ду, кхин а чӀогӀа холчухӀоттар хир ду, цунна жоп дала дезаш ду, эхартахь вай шаверг а, вай мел лелийначунах жоп дала дезаш ду, мел йина Ӏамал цу дийнахь карор йолуш ю. Тептарш тӀехь дӀаяздина хьаяхьар йолуш ю, массара эр долуш ду: «يا ويلتنا», къаьсттина мужрим нах, Ӏеса нах эр долуш ду: «يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها». Ма тамашийна болх бу оцу жайнехь берг, оцу тептар тӀехь берг. Ӏамалш тӀехь йолу тептар ду иза, жима дерг, доккха дерг цхьа а ца далийтина кхо дӀаяздеш бен, ца дитина кхо шадерг а. ТӀаккха оцу къематдийнан сурт хӀоттош боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу дийнахь: «ويوم يقول», и де ду хьуна иза, «يوم يقول نادوا», АллахӀ, «يقول», АллахӀ эр долу де ду хьуна иза, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И де ду хьуна, АллахӀ Ша эр ду оцу дийнахь: «نادوا شركائي الذين زعمتم». Кхайкхал делахь, тӀаккха оцу АллахӀана дан дезаш долу Ӏибадат АллахӀана ца деш, АллахӀца накъост вина хилла болу нах, АллахӀана дала дезаш долу хьакъ дӀа а ца луш, оцу шайтӀан тобанна дӀаделла долу, АллахӀана Шена бен доцуш долу хӀума, Шена бен доцуш долу Ӏибадат, шукар дар, кхерар, тӀетовжар, и шадолу хӀума АллахӀана дала дезаш долу, АллахӀца накъост лаца а лаьцна мегаш доцуш, АллахӀца накъост лаца мегаш доцучу меттехь АллахӀца накъост лаьцна, Делера толам, Делера ницкъ, Делан тобанах а ца хуьлуш, шайтӀан тобанах а хилла, шайтӀа шайна гӀоьнча а лаьцна болу хилла болу нах бац, цаьрга эр ду боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «نادوا», кхайкхал тӀаккха. ФиӀл амр ду, «نادوا», кхайкхийна тахана аьлла. «شركائي», сан накъостий буй аша бу бохуш болу. «الذين زعمتم», аша бу баьхна болу. Шен хьакъ цунна дӀа а луш, шега бен мегаш доцуш долу Ӏибадат царна дина долу, шега бен кхайкха мегаш доцучу меттехь цаьргара а кхойкхуш, церан дикане са а туьйсуш, церан гӀонех кхера а кхоьруш, шен накъостий бина, лелла хила болу и нах балахь, адамаш далахь, тӀулгаш далахь, я маликаш далахь, я пайхамар ву, пайхамар валахь, Ӏийса Дела ву бохуш Ӏибадат деш нах ма буй. Иштта муьлхха АллахӀ воцучунна аша Ӏибадат мел дина долу хӀума дуй, иза Делаца аша бина накъосталла ду. Аша АллахӀца бина хила болу и накъостий, шуна бу моьттуш хила болу, аша бу бохуш, аша шу лелла долу, шу, аша царах Деле бу бохуш шу лаьрра, уьш бацара Деле, амма аша бу бохуш цара Деле шайн герга дуьгуьйту бохуш, шайна АллахӀна юкъе гӀиттуш, Деле бен кхайкха мегаш доцучу меттехь орца доккхучу хенахь орца доккхуш, цунах царах кхера а кхоьруш, церан дикане са а туьйсуш, гӀонех церан кхера а кхоьруш хила болу и нах а, аша бу баьхна болу, и Делан накъостий буй, кхайкха хӀинца тӀаккха. Кхайкхал хӀинца. Хьовса, шуна жоп лур ду дац. Хьовсур ду вай. نادوا شركائي, АллахӀа амар дийр ду царна. Кхайкха хӀинца. الذين زعمتم, аша бу баьхна болу Делан накъостий буй, хӀинца кхайкха, хӀинца бовлуьйту уьш шуна орцах. Аша цаьрга хӀунда кхойкхура дуьнен чохь? Диканехь церан дикане сатуьйсуш, гӀонехь кхоьруш, орца доккхуш, шен бохам тӀебеача кхайкха ма кхойкхура аша цаьрга? АллахӀа шен пайхамарш бахкийтина шаьш, Къуръан доссийна шаьш. Мегаш доцу, АллахӀан бен Ӏибадат ма де бохуш пайхамарш шайна баьхкина шаьш. Уьш пайхамарш деана дерг къобал а ца деш, шайна хеташ дерг дайша лелийна дин дуй, тхуна иштта хетий бохуш лелла долу, аша шуна чӀогӀа хеташ болу, аша бийцина болу и накъостий, аша Делаца бина болу накъостий, кхайкха хӀинца тӀаккха, хӀинца бовла шуна уьш орцах. فدعوهم, тӀаккха цара кхойкхур бу баха. ХӀунда аьлча дуьнен чохь цара хӀунда кхайкхина цаьрга, кхойкхуш ма лелий уьш? Ва хьенех, орца вала, ва минех, орца вала, оцу бохаман кӀелхьарваккха суна, кӀант волу суна, доьзал волу суна, ва и ма хилийталахь суна бохуш. Хуьлийла уьш, пайхамаршка шу кхайкхинехь, я белла нахе кхайкхинехь дика нах бу бохуш болу, я маликашка шу кхайкхинехь, я хуьлийла иза муьлхха тӀулг балахь, хьаьнга а Дела воцчуьнга аша кхечунна кхайкха а кхойкхуш лелла ду, тӀаккха цундела цара эхартахь кхойкхур бу цара. فدعوهم, цара кхойкхур бу, хӀунда аьлча уьш шаьш цхьа хӀума леладо бохуш ма лелий. ХӀара аятчохь далил ду хӀара, العذر بالجهل ца хилар. Хьуна хӀума ца хаар, иза бехказло ца хилар. فدعوهم. ХӀунда аьлча шаьш цхьа хӀунда кхойкхура, шаьш цхьаъ лелийна, шаьш цхьа нийса хӀуманна тӀехь бу моьттуш ма лела хилий уьш. ويحسبون أنهم يحسنون صنعا, кхин тӀе до аятехь дуьйцур ду вай. Шаьш цхьа хӀума леладо бохуш ма лелий уьш, царна моьттуш хилла шаьш нийса ду, шаьш цхьаъ леладо бохуш. И царна моттара, хьуна моьттуш тоьуш дац иза. Хьуна моьттуш. Хьуна моьттуш тоьуш дац. Хьо нийса новкъа тӀехь хила веза. Со хӀара нийса ду, суна са хьекъал ду, со окху тӀе вуьгу. Суна, со кхечанхьа сан дайша окху тӀехь хилла. Сан дайша белгабой, сан дайша лелийна лелийча ваьлла со бохуш. Хьо лаьтташ тоьуш дац, хьенех. Хьо хӀун леладеш, Дала хӀун боху? Дала пайхамар вайтина, вайтина. Къуръан доссийна, доссийна. ХӀун боху Дала Къуръан чохь? ХӀун боху пайхамар? Суннат муха хилла? Пайхамарша муха билгалдина? Ӏелам нах муха хьакхачийна вайга иза? Оцу тӀе хьажа везаш ву хьо. Цундела, فدعوهم, цара кхойкхур бу, дуьнен чохь шаьш тешаш хиларе терра, шайна уьш орца бовла аьлла. Цундела къематде цара кхойкхур бу, فلم يستجيبوا لهم, цара царна жоп лур дац эхартахь. Царна цара жоп лур дац. وجعلنا بينهم موبقا. ТӀаккха оха царний, цара Делаца бу бохуш болу накъостий буй, царний, цара кхойкхуш болчарна юкъахь оха жоьжахати йиллара царна юкъахь. Ай, موبقا, бохам биллара оха царна юкъахь боху цо. Бохам бохург ду, царна юкъахь пардонна бохам биллара оха. И бохург ду, царна юкъахь яра жоьжахати хир ю боху. Уьш, хӀорш-м ахь хила там бу, Ӏийса ша Ӏибадат шен де ма ца баьхни, Ӏийса ялсу жоьжахати чохь хир вац. Амма цу Ӏибадат динарш хир бу, хӀунда аьлча цо ца бохург дина ца. أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله, аьлла АллахӀа цуьнга. Ахь аьллий хьо, хьайн нана Дела лаца аьлла, аьллера ахь, ша ца лоцу аьлла. سبحانه, аьлла цо, سبحانه، ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. Сан ма йиш ма яцара, сайн хьакъ доцург дийца йиш ма яцара, дера ца аьлла. إن كنت قلته فقد علمته. Ас аьлла хьуна хаа ма хаьа, я АллахӀ, я Рабби, я сан Дела. إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. Хьуна соьгахь дерг хаьа, суна хьоьгахь дерг ца хаьа. إنك أنت علام الغيوب. Хьо ву массо а хӀума ша дерг хууш верг, къайлахь дерг массо а хууш верг хьо ву. Цундела цара кхойкху тӀаккха царний, цара кхойкхуш болу накъост цу шинна юкъахь, хӀара мавбикъа аьлча, хӀара жоьжахати ю. ХӀаллакьхилар ду иза. ХӀаллакьхилар, мавбикъа, бохам, мавбикъа аьлча, бохам бохург ду. Иштта царний царна юкъахь пардо хир ду, и пардо хӀаллакьхилар ду, и пардо. Жоьжахати ю-кх иза. Цхьаболчара жоьжахати чохь цхьа ари ю боху иза. Жоьжахати чохь цхьа метта, цхьа аренах цхьа ари ю аьлла. Муха делахь жоьжахати ю иза, царний цара кхойкхуш болчарна юкъахь АллахӀа, царна юкъахь пардо хӀоттор ду, и пардо Ӏазап ду, хӀаллакьхилар ду, жоьжахати ю. ТӀаккха, فلم يستجيبوا لهم, цара жоп ца делла. Цундела уьш Ӏовдал хилар гойту боху Ӏеламнаха кхузахь. ХӀунда аьлча шайга дӀадуьйцуш долчунах ца кхетта уьш дуьнен чохь болчунах, хӀей, шуна жоп лур дац, АллахӀ воцург жоп луш вац. أمن يجيب المضطر إذا دعاه. Мила ву холчу хӀоьттинчу хенахь, уггар хьашт волчу хенахь доӀан жоп луш верг мила ву? АллахӀ воцург ву ма вац цхьа а. ТӀаккха ма кхайкха, Дела волчун кхайкха мегаш дац, Дела волчун Ӏибадат дан мегаш дац, Дела волчун кхера мегаш дац, Дела волчун тӀетовжа йиш йолуш дац, ша долу Ӏибадат оцу АллахӀан цхьаьний ду бохуш пайхамар шайга дуьйцучу хенахь къобал ца дина болу ца тешна уьш. Цундела нийсса шен бӀаьргаш кхунна дӀахӀоьттича бен, цара цхьацца стаг муха хуьлу? Нийсса шен бӀаьргаш хьалха шайга дуьйцург шена хьагича бен ца тешаш хуьлу. Цундела уьш Ӏовдал хилар гойту. Шен бӀаьргаш, цара жоп ца лой, эхарта нийсса шен тӀехӀоьттича бен ца кхетта уьш. Шайга бохучу хенахь пайхамарш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайга дуьйцучу хенахь, Дала бахкана болу элчанаш дуьйцучу хенахь, Къуръан чохь Дала бохучу хенахь, кхидолу жайнаш чохь дуьйцучу хенахь, къобал ца дина цара. Амма уггар холчу хенахь, уггар царна оьшучу хенахь, шайн тӀехӀотта оьшучу хенахь, шаьш орца даьккхича, уьш ца баьхча, тӀаккха кхетта уьш. Ӏовдал верг иштта бен ца кхета, ши маӀа дӀахӀоттаелча бен. Амма хьекъал дерг, والسعيد من اتعظ بغيره, аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ирсе верг мила ву хаьа? Кхечунах масал хилар, кхайкхам хилар. Кхечунна цхьа хӀума тӀехӀоттаделий, и стаг воьдуш, ой, и воьдуш яра, оцу орца иккхина иза. Хьекъал дерг гӀур вац оцу меттахь дӀа, важа орца иккхина дела. Ӏовдал верг, хӀан, со баде, со тӀехваллал там бу, ва уьди, ша орца кхуза волуш ца хилла, тӀаккха бен ца кхета. Хьекъал долчу стагана буьрта дӀа ма бийна, зийда гучу ма яьллехь хаьа. Ӏилма долчу стагана хаьа, хьалалуш хӀун стом бу. Ӏовдалчунна и стом бича ша вийна ца хаьа. Иштта бу хӀара нах. Мушрик нах. Мушрик нах Ӏовдал хуьлуш. Ӏовдал воцу стага ширк дийр дац АллахӀа царна. Массо а хенахь ша хьекъал долуш ву мехча. Ша хьекъалш дукхах, мушрик нах дукхах болу хьекъал шайн къайладохуш хуьлу. وجدنا آباءنا على أمة. Тхуна тхайн дайша дина цхьана дин тӀехь. Тхо тхайн дайша лелийна дезачарна дойла боху цара, вовшах ло цара. ألفينا آباءنا. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. Ахь цаьрга аьлча, Дала бохучун тӀехь даза хӀай нах аьлча, цара, хӀан, тхан дайша лелийнарг дуй, лелош тхуна карийна болу. Карийнарг дуй, иза лелор ду олура цара. أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون, хӀун дан боху уьш? Шайн дайша ойла еш боцуш, нийса новкъа тӀехь боцуш хилахь хӀун дан боху уьш? Ахьа цу тӀе дӀаволла. Хьан шу дайша Ӏовдал хилахь хӀун дан боху, иштта Ӏовдал санна дӀагӀур ду шу. Уьш галбой хилахь хӀун дан боху, иштта галбой дӀагӀур ду шу. Цхьаболчара ала олу иза. ЖоьжахатигӀахь дайша боьлхуш болу жоьжахати чу гӀур-кх ша, витахь ша олу. Иштта нийса дац, Къуръанах бохург дан деза, суннатах бохург дан деза. Вайн Дала Къуръан доссийна. تبيانا لكل شيء. Массо а хӀума билгалдеш. ХӀара хала дуй Къуръанах кхетар вац, бохуш цунна иштта кхетар ву, ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. И Къуръан аттинера оха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Кхета, Ӏамадан, ша цунна бохург дан мила вара Ӏама лууш, кхета лууш, Ӏамал ян лууш цунна царна. Къуръан хала ма дац. Ӏамийчарна хан еза цунна. ТӀаккха, فدعاهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون. ТӀаккха хийтар, хиар, хиар кхузахь хиар маьӀна ду. Ӏеса хила болу нах бац, царна хиар. ورأى المجرمون النار, и цӀе царна шайн гама гинехь, шайн цӀе гира царна. ورأى المجرمون النار. И шайна гинчу хенахь, فظنوا, царна билггал хиира царна боху, فظنوا кхузахь, Къуръан чохь дукха хьолахь ظن аьлча, أيقنوا боху, أيقن боху маьӀна ду. Билггал хиира боху, цхьана меттехь, шина меттехь бен деана дац, меттара бохуш дерг. فظنوا аьлча, أي أيقنوا аьлла Ӏеламнаха, царна билггал уьш хиира царна, билггал дог тийшира царна, أنهم واقعوها. Оцу жоьжахати чу шаьш уже гӀур долуш ду я хиира царна, и ган ма гиннехь. ТӀаккха ولم يجدوا عنها مصرفا. Иштта билггал царна хиира, оцу жоьжахати чу а ца боьлхуш, царна бовда меттиг хир йоций, кӀелхьарбовла меттиг йоций хиира царна. Хьадаккхар йолуш ма ю жоьжахати. 30 малик, 30 и хир йолуш ю цунна, дуьстина тӀе хьатакхийна. وجعلنا أصحاب النار وجعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا. Вукху аят ма дийца. ТӀаккха оцу дуккха дуьстинаш тӀехь лугӀу даккхий маликаш, маликаш гӀортта стигалан латтана юкъа оццул яккхий меттигаш йолуш. Хьатакхийначу хенахь, и гӀарчӀ яьлла цу чу, шаьш цунна кӀелхьардовла доций хуур ду царна. Оккхул даккхий маликашна тӀехӀитта, عليها ملائكة شداد غلاظ, аьлла АллахӀа. Цу тӀехӀиттина маликаш ду, чӀогӀа долуш, шога долуш маликаш ду цу тӀехӀиттина. Шаьш кӀелхьардовла доций царна хуур ду боху оцу меттехь. ХӀунда аьлча уггар чӀогӀа ду Ӏазап ду царна. Хьуна тӀедӀа Ӏазап дезий хууш, тӀедӀа Ӏазап хьуна хир дуй хууш, и ахь цигахь деш долу собар дуй, иза уже Ӏазап ду аьлла. Стагана цхьа хӀума хир ду аьлча, шеца хьоьжучу хенахь, цхьа бохам ларбечу хенахь, холчунгахь хуьлу иза, холонгахь хуьлу иза. Иза хир ду царна. Билггал и ган, цӀе хьа ма гинехь хуур ду царна, шаьш цунна кӀелхьардовлур доцу, цу чу шаьш гӀур дуй. ТӀаккха боху АллахӀа Ӏазза ва джалла: ولقد صرفنا في هذا القرآن. Баккъала оха оцу Къуръан чохь оха тайп-тайпана, ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل. Адамашна оха дахкийна оха Къуръан чохь тайп-тайпана долу масалш. Масалш дахкочу хенахь тайп-тайпана некъаш лелийна оха боху. Цхьацург иштта кхечун, хьекъалца кхечург хьекъалца кхетар волуш. Хьехар дича, гӀиллакхца хаза дича, гӀиллакхца кхетар верг. Цхьацург и шена билггал къи дийцар дича, шена и дийцар, цуьнан сурт хӀоттича кхечург иштта кхетар волуш. Массо а агӀор адамаш кхетар бола, цаьрга и дин дӀакхочур долу некъаш ша бега а балийна оха Къуръан чохь боху АллахӀа Ӏазза ва джалла адамашна. وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Амма адам дара-кх Дала мел кхоьллина долу хӀуманашех уггар чӀогӀа дуьхьал долуш дерг. Адам ду боху. ДӀа дуьйцу къобал ца деш, къийсалуш, дуьхьал къийсалуш ву-кх адам. Иза уггар чӀогӀа АллахӀа кхоьллина долу халкъанашех уггар чӀогӀа къийсалуш дерг адам ду боху. ХӀунда аьлча и боху ду. Оцу Къуръан чохь оцу адамашна далийра тайп-тайпана долу масал. И Къуръано уьш кхета болу, ша болу некъ агӀо лелийнера боху. Кхеталуш верг кхета, цунна ца кхета агӀо а яцара. ДӀа жимма хьекъал дерг, дӀа жимма бӀаьрса дерг, дӀа жимма хеш верг, кийрахь дог дерг, жимма ойла йича кхетар ву, кхета некъ ша бега оха балийна Къуръан чохь. Лелабина и некъ боху. Амма цара къобал ца дира. Уьш дуьхьал бевллера. ХӀунда ца дира? И нийсо еза шаьш ца хилла дела. ХӀунда аьлча адам иштта ду, цуьнан тӀабиӀат мо ю, цуьнан основа мо ю. Иза къийсалуш ду иза, къобалдан ца лаьа цунна. Нийсо тӀелаца ца лаьа адам иштта ду. إن النفس لأمارة بالسوء боху, дегӀ вониг хьоьхуш ду. Ша юга вац, ла дукхахболу нах иштта бу. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى. Дан ма дацара хьуна и адамаш шайга нийса некъ беанчу хенахь, оцу нийса некъ Дала Къуръан доссийча, пайхамар бахкийча, цуьнга ийман дилла, уьш юхатоьхнарг дацара хьуна, ويستغفر ربهم, шайн Деле къиношна гечдар цаьрга ца дехийтинарг а, хӀун дара аьлча, схьадуьйцур ду цо. Нийса некъ беанчу хенахь, цу нийса долчу пайхамарга, пайхамар даийтина, пайхамарца деана дерг а, ша дерг Къуръан, суннат а, и къобал ца дан, тӀаккха къобал ца дайтинарг цаьрга. Иштта Деле шен гечдар ца дехийтинарг хӀун дара аьлча, إلا أن تأتيهم سنة الأولين. И хӀун бахьана дара аьлча, шайна хьалха хилла болу умматашна тӀехӀиттина долу Делан суннат, Делан Ӏадат, Делан некъ буй, иза бен бацара боху адамаш юхатоьхнарг. ХӀун боху ду иза? أو يأتيهم العذاب قبلا. Я шен хьалха и Ӏазап дарий, шен дӀахӀотталц. И ши хӀума бахьана дара царна, цара ийман ца диллар бахьана хӀун дара, и ийман ца диллар юхатоьхнарг, цаьрга Деле гечдар, шен гечдар дехар юхатоьхнарг хӀун дара аьлча, шайна хьалха хилла умматашна тӀедеана долу суннат дац, кхарна тӀехӀотта дезаш хилар дара-кх иза. Царна тӀедеана долу Ӏазап дуй, ца диллина-кх цара, ийман ца диллина-кх цара, Ӏазап шайна дичи бен, Ӏазап шайна хьагичи бен. «فلا يؤمنون حتى يروا العذاب الأليم». Лазаме долу Ӏазап шайна хьагичи бен, уьш ийман диллар болуш бац хьуна, муха аьлла пайхамарша муха олуш хилла. Цундела иза бахьана дара аьлла. Иза бохург хӀун ду? АллахӀан суннатехь лаьтташ ду. Дуьхьал нийсо тӀелаца лууш боцуш болу нах бац, нийсо езаш боцуш болу нах. АллахӀа шен харжам беллачу хенахь тӀелаца ца лууш болу наха, цара ийман ца дилла, цара ца дуьллу, ийман ца дуьллу цара. Деле шен гечдар ца доьху цара. Юха ца бовлу уьш, шайна Ӏазап хьагичи бен. Иштта ду адам. Ӏеса адам. Адам муьтӀахь доцуш адам. Иштта ду. Иштта бен ийман ца дуьллуш берш бац, и суннат ду царна кхарна тӀекхаьчнарг боху. Хьалха а хилла иштта умматаш боху цо. Мушрик нах барий, пайхамар заманчохь хилла болу, тӀе ца лоцуш болу. Иза шуна хир дерг хӀун ду, шуна хьалха хилла болу, хилла умматаш дуй, пайхамарш бахкийтинчу хенахь, нийсо тӀе ца лаьцна долу, царна хилла дерг хир долуш ду шуна. ХӀунда хир ду? Царна хӀунда хилла, шуна хӀунда хилла? Цара нийсо езаш боцуш хилла дела, нийсо дуьхьал бойла дела. Шайн пайхамарш бохург цара ца дина дела, аша и пайхамар бохург деш дац, шуна хир долу Ӏазап царна хир дерг хир ду, и Делан суннат ду, ша бохург ца дича, ша Ӏазап до а дина аьлла, Делан суннат дуй, иза тӀехӀотта дезаш ду. ТӀаккха Ӏазап хьагичи бен, цара ца диллира ийман, а кхара ца диллира. ФирӀавнас аьлла: «آمنت بما آمنت به بنو إسرائيل». Ша хи чу вуьйчу хенахь, аьлла, хӀинца ийман диллира ша, жуьгташа. Бану Исраил, Якъуб доьзал ийман диллинчун, Делан ийман диллинчун аьлла. ТӀаккха АллахӀа аьлла: «آلآن وقد عصيت من قبل», хӀинца ийман диллуш ву хьо, массо а хенахь Ӏеса хилла суна, хӀинца ийман диллуш ву хьо, иза меттахь пайда бац хьуна. Ӏазап хьагийначу хенахь. Ӏазап дан герга долчу хенахь, АллахӀа тоба къобалдина болу къам цхьаъ бен дац, Юнус къам ду. Цунна и цхьаъ, цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла юкъе къастадина, царна исключение дина. Иза Ӏазап герга еанчу хенахь цара ийман диллина, АллахӀа цаьргара къобалдина. Амма кхидолу къаьмнашкара АллахӀа цаьргара къобалдеш дац иза. Ӏазап герга еанчу хенахь АллахӀа тоба къобал ца до. Тоба къобалдан валар тӀедале хила дезаш ду, са легаш хьалакхаччалц хила дезаш ду, Ӏазап тӀедале хила дезаш ду. Ӏазап тӀедеанчул тӀаьхьа, ахь тоба дича, иза цунах цхьа а пайда бац. ТӀаккха ца дан дезар, тӀаккха мича гӀур хьо, ахь нуьцкъала деш ду ахь иза. Хьуна лаьа уже, хьуна хьо тешаш долу хӀума, хууш долу хӀума, маротибул иман кхоъ ю-кх. Хьо тешар, хӀуманах тешар кхаа тайпана хуьлуш ду. Ӏилмул якъин, Ӏайнул якъин ва хьакъул якъин. Ӏилмул якъин хьо цхьа хӀуманах билггал тешар ду, Ӏайнул якъин хьо тешаш долу хӀума хьан бӀаьргашкахь хьагар ду. ТӀаккха хьакъул якъин иза хила даьллачул тӀаьхьа. Цундела, хьуна хьагийначул тӀаьхьа хьо ца теша а везара, хьуна тӀаккха мича хьагийчунах теша воцург иза, и адам дац, иза цхьа хьайба, мотт ца хуьлуш хьайба а дац иза. Хьагуш долчунах ца теша, кхин Ӏовдал стаг ву. Хьуна лаахь ца лаахь, Ӏилму дарури олу цунах. Хьо нуьцкъаш, хьуна лаахь ца хьо нуьцкъаш, хьо теша, хьо дегӀо, хьо тоьшо а хьагуш долу хӀуманна цара. Ткъа ийман бохург хӀун ду? Хьайна гуш доцучу хӀуманах тешар. Оцу дуьнен чу цхьа АллахӀ Ӏалаш ву вай ийман дилийта. Ша бохург дайта даьхкина ма ду оцу дуьнен чу. ХӀунда аьлча вай хьакъасто, ليبلوكم أيكم أحسن عملا, шу дика Ӏамал ян билгалваккха, шена хаьа мила ву, шуна билгалдаккха. Къематдийнахь цхьанна а ала хӀума хир доцуш. والحمد لله رب العالمين.